sull'albero chiamati i pompieri auguri anche a tutte le donne io avevo una panza quando una ut quando cammina fa sire da tutti e l'aria è più l'aria non c'è quando cammina fa zig zag sicca sicca pare che aveva un culo uno spago io è bella è più bella non c'è ghettino dai toffi ciao piccolino pronti c'è una cagata andiamo dammi e te lo lancio no ma lei guarda voi lo sapete grazie a tutti grazie a tutti Grazie.